Un persona ella muri después ella embisti con el police durante el bypass operation alina Santa Bárbara del viernes de noche. El operativa del side shop del Police Station 11 ya conduci bypass operation alina Islamic Drive Barangay de Santa Bárbara contra con este si Muhammad Nur Faisal alias Mamat, 37 años, residente de Mampang. Suspechoso sinti con la presencia del mga operativa. Ya hala ele con el su fusil na cintura y tira con el pulis. Ya puede ele corre por cuantos metro, pero puede sila siempre con ele neutraliza. Con el herido sospechoso libal ambulancia para nila sa mga City Medical Center, pero dead on arrival le declara al doktor. Based on daton mga information na gathered is we are up to 80 to 90% na este si Mamat akil daton wanted person. And then based namin na mga previous information este gali ele taliba dos pusil get si taliba. So ara chinili 145 chini tamin 38 backup ya and recover na disuyo pantalon na na disuyo yes. Policía puede recubrir con el tres paquetes de sospechoso shabu, el un calibre 45 fusil y el un 38 calibre revolver con mga bala. Talo también el 200 pesos smart money. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.